Я не знаю, как по поводу отвязались, не отвязались, понимаешь, то, что это незаконно, понимаешь, это было все сделано незаконно, понимаешь, и мы туда... А вы что-то не понимали, что он там морда так писал? Ну, он понимал, почему... А, я понял, я понял, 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 да. Только его тогда не было, он уже умер тогда. Смотри, я тогда с тобой стоят? А, я понял, ну, да, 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 да. Я да, понял, что да. Он да умер что... Это 21-го, Что этого... я понял, про кого ты говорил? А? Да, я... понял, конечно. Как его? Бондаренко? Да. Не помню. А, да, вроде Бондаренко, да. А, почему? Потому что я его хорошо знал. Да, это. Значит, он мне когда-то кричал, что ли, Я послушал, я говорю, что ты

Волк, это да, очень да. страшно. Очень страшно. Да. Классно. Я не могу понять, зачем вот эти вот люди здесь стоят, вот это вот, они что, защищают что-то? Ну, я думав, не пусто. Пробували, спромогтися спробували, до того, що ми досягли виконання тих, е, о, той, тих догов, договорів, які були перед тим зроблені Коли враховувалося бачення кожного, хто приймав участь, коли давалась можливість пройти, е, якщо ти сприймаєш. Ту мету, яку ми переслідуємо, то ти йшов з нами. Якщо ні, то ні. Знаєте, але сюди ніхто нікого не заганяв. Строєм сюда не йшли курсанти, строєм сюди не йшли ще там. Ряд інших служб, тому що ми не слідки. На жаль, нам так приходиться на сьогоднішній день. Хочемо ми чи не хочемо на нас? Повіша ще відповідальність. Про те, що відбувається в цілому, тому що ну це масштабна дійсно акція. Знаєте, і нам коли ну певні молодики починають робити заяви, що вони йдуть зараз палити е, російське посольство, в наш сценарій це не входить, бо ми українські. В нас коли свято треба його святкувати. Да, Ні, взагалі, коли свято, ми святкуємо. Ну, насправді сьогодні це було не свято, вже була я... траурна хода, я... чиняти черговий політичний свят... знаєте, політичними прапорами, це як мінімум не нормально. Біля пам'ятника Тараса Шевченко прийшов Ляшко, помахав, 10 прапорів підняли, йому попередили його, що зараз помахають так, що будуть потім відкачувати. І пропав. От вам ця одна, одна з таких хуб, яка мала тут задекларувати. А Савченко, так, да, треба рятувати, але треба було думати про це трошки раніше. Більше того, ми є якраз перші, хто піднімали питання Савченко, так, в тому числі і перед президентом. Знаєте, і ми давали конструктивні, конструктивні звісно, пропозиції, які мали можливість досягти мети набагато раніше. Надія могла бути вже на свободі. Зараз Надія є заручником вже політичних, якихось амбіцій особистих, так і хай не це за це політична сила, та яка фактично її продовжує утримувати так. Тому от якщо ви задаєте питання, чому чотири ходи, тому що вони переслідували зовсім різні цілі. Я інакше не можу пояснити. Ті, хто захотіли підтримували ту ціль, яку ми декларували, вони прийшли. І ми не можемо заборонити комусь ще десь збиратися. Аби воно не аби воно не йшло, аби воно не йшло тільки проти Конституції, проти України. Сьогоднішній день нам це не так. Більше того, своєю ходою я маю надію, що ми в черговий раз спонукаємо органи влади до того, що вони будуть задумуватися, вони будуть розуміти, що в першу чергу вони, як керівники відповідальні за виконання тої самої конституції. І, врешті-решт, ми, ми почуємо і побачимо виважені рішення, які мали би дати можливість припинити те, що відбувається той самий тероризм. Одне питання від мене. Е, я сьогодні всім питання це ставлю. Е, що треба зробити, щоб ну, що, що кожному треба зробити, в тому числі чи, ну, и тебе. і тобі. Тобто, що тобі треба зробити, щоб в державі наступив мир. Ну, справді, треба почати кожному себе, це в першу чергу, почати виконувати свої обов'язки, так або вимагати виконання обов'язків тих, хто будуть ближче до вас. Якщо кожен почне змінювати простір навколо себе, то я думаю, ми досить швидко могли б змінити в цілому Україну, як мінімум. Так більше того, ми на сьогоднішній день дали пропозиції, які мали б дати можливість. Якщо не припинити той конфлікт, який є, то хоча б стати на шлях припинення того конфлікту, та його вже на сьогоднішній день буде досить складно припинити. Ви знаєте, ми з вами спілкуємося постійно. Ну, ми так. робили певні заяви. На жаль, зараз вони під... підтверджуються. Підтверджується те, що ми пропонували тоді. Можна було це в зародку задусити зразу. На сьогоднішній день це вже переходить в такий довгограючий конфлікт. На жаль, і ми трохи кожен з нас винен в тому, що ми допустили. Да, згодом всі. Дякую тобі, Микола. Це е, перша, перша людина, яка зі мною, зі мною е, повністю співпала його, його відповідь зі мною. Звини, просто смотрю, видно. просто чужие люди стоять. Знаєш, так, Куда не пускают, понимаешь? Да, Порошенко нанял его. То есть я, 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 не думал, что здесь твои тоже есть. есть. А вот же стоят. И даже Сережа есть твой Да, я знаю, знаю, я видел. Да, да, да. Это сотник Микола, да, колоритная личность, да, это... Помимо того, что он просто сотник э, четвертой сотни, то есть он, у него сейчас повышение по казацкой службе. Он получил следующее, или может даже через одно звание, неважно. В общем, он сейчас более крупно, крупнее. То есть и как видите, что вот казачество со мной... Одними словами сказали. Люди погибшие в автокатастрофе. так и не спросили. Что не спросил я? Ты по поводу этого самого, то, что ты спрашивал... Сейчас, погоди, погоди. А, так Крым вернут или нет, ты это имеешь в виду? Этот вопрос. Я тебе могу дать ответ сам, лично, на этот вопрос. Если Крым захочет вернуться, они сделают референдум у себя и вернутся туда, куда они захотят. Там, где их примут. Третий Майдан будет или нет с весной. Давайте второй доведем до ума. Потом будем говорить про третий Майдан. Правый сектор, Майдан, на завтра на МИТ на 15-ю годину по Киеву. Ну, я сейчас не слышал об этом ничего. Мне все равно про Крым сконсидировать. Лишь бы все для крымчан. Ну да, Крым для крымчан, согласен. Я уже там стою. Галю, плен, да. Да и бедный отдувается за Порошенко. Да ну конечно. А вон из-за разгреются, жопу леют на диванах. Он единственный, вот он единственный, что не кстати, боится выйти да, к своему... Вот, своему. Вот вы кого-нибудь... Ні, так правильно он сказал, вы, а, за, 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 за кого голосовали, говорит, говорит. вы за, Купате какую партию голосовали, говорит. А теперь у меня спрашивают, получается. Сами Левченко, за... Сами Левченко за, Левченко. Ну, опять же, таки, это не Ивану а он... Виеру решать, Иван. будет в Крыму э, референдум или не будет. Это крымчанам решать. Взяли в плен вообще, да? Сейчас, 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 Як ক হা আ আ।

Ты видел этот стрим, когда мы зашли в милицию? Нет, ну мы Я говорю, я такого не читал. Ладно, дальше, но ты что, кого-нибудь поймаешь, Юра держит! Это был Юрий Левченко, мой товарищ, побратым, можно сказать, один из немногих, который не боится выйти к людям, не боится своих избирателей. Дожили. А, аккуратно. Пускай. Поднимай, поднимай, поднимай ровненько. Держи, держи, держи. А, аккуратно. Не, оно просто низко висело это самое, низко висит и оно не набирает воду. Юра молодец, да, красавчик. Юра один из немногих, который свой телефон раздает для людей, которые нуждаются в нем. Иногда проезжает по любым делам мы же именно звонили когда задержали наших парней, звонили именно Юле постоянно. Как живет Беларусь? Привет. Доброго дня. все добре. Білоруси, а ну скажи як білорус, так. я сьогодні задаю питання одне всім. Так що повинен людина зробити, щоб в Україні був мир. А хто особисто? Ну ти. Я Надавись на владу, верховну владу. Порошенко, то сама. Зраду ты так. можешь их, их, самих, так. То, -то а если они не будут там ничего делать, просто снимать? Если они не будут, то будет там, что было на Майдане. Придем до их области. Кем, кем дом придем, кем на Верховную придем. Вот. А чутик. вот видите, это вот второй человек, который говорит именно э, одинаковыми словами. Вот ты, вот у меня вот сегодня, знаешь, какие, все в основном говорят в общем, ладно, я не буду говорить про всех, потому что это будет долго рассказывать. Юру президента Украины. Ну, Юру, в принципе, можно было бы в президента Украины. Но надо подумать по этому поводу. Юру, Юру. Левченко, Левченко. Ну, один из достойных кандидатов. А, ну, можно сказать, что достаточно камеры Максимовича? Да, конечно, говори. Так, секунду, подождите. Ну, Виталий, тоже А, тебе что-то сказать надо? Нет, я зараз скажу. Кстати, кстати, Максимович такой, не вижу, такая объява. 22 сентября, а шестой день мы робим акцию о памяти первых погибших в Майдане. Жизневская, Негаяна и еще двух человек. Карасей, собираемся о шестой день на Майдане. Уже четверг. Тут проводим такой нелюдкий вечер, а потом все разом идем ходой на улицу Грушевска до помника и Нигаяну. И там мы делаем такой нормальный вечер. Короче, у всех, есть будет молчимость, прийти и разом, сказать, основать память первых загибов на Майдане. Ну, конечно, если вы еще скинули ссылку нам. Е, е, е. Скидывай. Вот. Ну, так, а как... то Ну, я же говорю, делись вот сделать. Если вот другие, тут Порошенко, то сейчас туда другая. А, ты ж... себя к меня не ма. Еще раз, тебя... Меня у тебя нема еще? <говорит> да. Блин, ну, зараз. <говорит> зараз, зараз, <говорит> зараз мы Да, жеды ответят нам за всех убитых славян. Так. Поверьте мне, придет время. Ко -ко, так вот? Козак, да. Козак. Ведмаденко. А, в... А, ну, да. О, да. да. А, это потом О? может быть сад, так, как раз А, может быть, нормальное осветление было, можно было бы снять. Ой, ну вот так. один из них, так. да, это я. И того? Да. Так, вот это вантажа, худшие такие. Ну, это то, есть, ты понял, да? Так. Короче, я вас ссылку вам не ссылку. Да, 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 да. Можете на казаке вот мы в Фейсбуке посмотреть. А, погоди, ты мне сейчас друзья добавил, да? Да, да, да. Ну, добавляю друзья, да, и ссылку. Я потом скину вам ее. Тебе на страницу и группу. Да. Ну давай, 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 не проблема. Нас просят профессионал, хочет фотографировать нас. А ты сторону вставать?

Люди немного замылили, а то я на утро попустил. Нормально. Ой, еще и прапор такой, супер вообще. Прамолет. Русская все, А я в морг. А я в морг. А теперь ты можешь вас разумеется. Давай. Но давай ты можешь где-то так перейти, чтобы там с стороны. Славяне славян не могут убивать. Если они славяне, то они их не убивают. Они помогают их душам переродиться в следующую душу.